Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Om, Tante, serta teman Facebook Saskia semuanya. Saskia akan coba bawain sebuah lagu karyanya Saskia dibantu oleh Om Yon SK yang berjudul Rato Anak Mandi. Rato anak mandeh di rantau urang umwa ketek raso tabuan mandeh japuilah anak mandeh ko badan ketek indah badayo lah berangkas adonyo siang jam malam mandeh tabayang tangi taisa di dalam dengarlah denai batenggang da ado rason da ado ibu da ado tampe denai ba iyo Malam Kak Suci, malam Ocu, terima kasih like-nya Ocu. Malam Bang Taufik Hidayat, malam Bang Saiful OPJ, malam Bang Dio, malam Tensyirwan japuilah anak mandehko badan kete indah tadayo uranglah berangkas adonyo malam Mbak Ali Santos, sampai denai batenggang da ado raso da ado ibu da ado sampai denai ba iyo dengar lagunya Kak Saskia. Makasih Kak Suci.